Salvete plurimo, salvi, salvai fitis, sorales. Quid, forse tan rogatis meo in labello est, horie? Bene, rogastis. Horie est mihi fabula de viro romano antiquo, nomine Gaius Fabricius, qui est vir insignis Constantia, similis insignis pietate, sed insignis Constantia. Ergo, quid ni incipiamus? Ab initio. Mira fuit Constantia, Gaius Fabricius. Vir in rebus vel prosperis vel adversis Constantissimus. Hunc astenatum missum Pyrrhus magnifico hospitio acepit. Speravit enim se eum corrumpere posse. Id est Pyrrhus, hostes contra qui contra Romanos pugnabat, accepit Gaium Fabricium hospitio magnifico, et Pyrrhus speravit corrompere posse Fabricium. Ergo, speravit enem se eum corrompere posse Fabricium. Itque, multa donna, den magnum pondus auri, denique partem regni sui ei obtulit. Quibus rebus, nequaquam motus Fabricius regi respondit. Si me malum esse credis, cur vis amicitiam meam? Si bonum, cur me corrumpi posse speras? Bene rogavit. Proximo die alterum consilium cepit Pyrrhus. Nam, elephanto post aulaeum, it is post post scaenam, elephanto post aulaeum clam posito Fabricium ad se vocavit, it is Pyrrhus vocavit Fabricium, et elephantus celatus est post duces, post Pyrrhum, post Fabricium. Elephanto posito, clam posito. Paulus per colloquuntur, nihil suspicator Fabricius. Tum subito, deducto aulaeo, elephantus super caput Fabricii manum demisit, fremitumque horribile medidit. Fabricius, non exteritus, se vertit, et ridens, inquit, vides, me neque herri auro tuo corruptum, neque hodie bestia territum. Bene. Fabula acta est. Forse tandate plausum, quio ut dixi et ut scriptum est in libello, Gaius Fabricius Romanissimus fuit. Nunc est tempus, valete omnes.